Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kamapayamba na mitu yake. Bishop wa mpingo wa Katolika wauza boma kupewa kusakaza ndalama pa zinthu zosapindulira amalawi ambiri. Kafukufuku wa Afrobarometer wasonyeza kuti amalawi ambiri akufuna ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino angoyithetsa. Nkhani zina kampani ndi mabungwe akukambirana zotukula malonda a fodya ku Lilongwe. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tiyendikhaye limodzi. Bishop wa Diocese ya Nzuzu ya mpingo wa Katolika John Ryan wati boma lichepetse kusakaza ndalama pa zinthu zosapindulitsa monga uchulukitsa mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino. Iwo ati chidwi chikhale pa zinthu zopindulira amalawi ambiri monga nkhani za umoyo, maphunziro komanso zakudya. Patience Lunda ali ndi ripoti. Bishop Brian ananena izi pamwambo opereka masatifiketi ndi madiploma kwa ophunzira 244 apa sukulu ya St John's Institute for Health. Mmawa awo Ryan anati boma likuyenera kumayika ndalama komwe zikufunika ndi cholinga choti anthu mdziko muno azipeza zosowa zawo mosavuta. Iwo anati mwachitsanzo kuyika ndalama ku nduna za umoyo kungathandizire kuti odwala azithandizidwa bwino popeza ndalamazo zingamathandizire kulemba ntchito ogwira ntchito mzipatala. Ena mwa iwo amaliza maphunziro awo msukulu zosiyanasiyana. Iwo kenako analangiza ophunzira amene amaliza maphunziro awowa kuti akhale chitsanzo chabwino akalembedwa ntchito. We have resources, but sometimes we spend resources on non-essential things. Magawo adatu azaumoyo, maphunziro komanso chakudya ndofunika kwambiri pamene boma likuyenera kuyikapo chidwi kwambiri. Koma tikaona pakadali pano boma likumagwiritsa ntchito ndalama zambiri kumagawo amene sofunikira kwenikweni. So it's a call on government to put resources where they are needed. Kumbali yake mkulu wa konsolo yoona ntchito za umoyo a Dave Zolowere analangiza iwo amene alandira masatifiketi ndi madiploma kuti azitsatira malamulo za umoyo komanso kukhala ndi umunthu pothandiza odwala. Mwachitsanzo iwo ati alandira madandaulo 100 kuchokera kwa anthu okhuza ogwira ntchito za umoyo. Azolowere anati mdziko muno muli ogwira ntchito za umoyo opitirira 16,000 omwe ndi olembetsedwa ndi konsoloyi. Uthenga wathu wa lero timalimbikisa amene amapanga graduate lero kuti chithunzi kapena chitsanzo chawo chikhale anthu 99 pa 100 ewa kuti iwo asakhale mgulu la mmodzi pa 100. Cholinga choti amalawi alandire chithandizo chabwino, amalawi asangalale ndi chithandizo chabwino ndipo amalawi moyo wawo upite patsogolo. Ophunzirawa anapatsidwa masatifiketi m'maphunziro a pharmacy, unamwino ndi uzamba. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la European Union Michel Cremera wati kuyika chidwi pokweza chinyamata kuti nkutekera kukweza chitukuko cha dziko lino. Cremera ananena izi ku Lilongwe pa mkumano wa project yothandizira kukweza ntchito zosiyanasiyana pakati pa chinyamata. Mmawa ake mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za ntchito apo Kalilombe wati achinyamata ambiri alibe zochita kamba kusowa luso lomwe limafunika ogwira ntchito akhale nalo. Akalilombe akuyankhula ndi Mercy Matonga. Beda kuti kuzeranso ma project ngati amenewa pakumafunika umapanga ngati kafukufuku kuti tiziwe kuti kodi ntchito imene ikufunikira kunjaku ndi ntchito zanji. Maona pano pabwera akumakampani omangamanga osiyanasiyana. Uwu ndi mwayi kuti atiuze ntchito zimene zimafunikira. Nthawi zambiri mbuyo mutakhala kupanga masukulu a ntchito zaluso komano timangopereka makosi osafufuza kayi kuti kodi makosi ofunikira kwenikweni ndi ati. Nde tikamakumana chonse ngati pene tapangira pano komanso tikamasegula masukulu anyuwane tikakumana ndi maindustry akuluakulu aku maindustry azitha kutiuza kuti kodi makosi amene tikuyenda kupereka masukulu mwathu ndi otani okuti makosi wa anyamata akapanga apeze ntchito. Chifukwa sitikufuna kungophunzitsa zinthu zokuti angokhala ndi pepala komano mwina azichetemena kuti demand kapena ntchito imene ikunjaku sikufunika kwambiri. Kuchedwa kumalizisa ntchito yomanga chipinda chophunzirira kompyuta pa sukulu ya Kalumba CDSS ku Lilongwe kwakuyitsa komiti ya zamaphunziro komanso yofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo.
ntchito iyi igwiridwa ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority pansi pa project yochedwa Connect a School. Wapampando wa komiti yofatitsa nkhani ku nyumbayi a Susan Dosi wati ntchitoyi ndiyofunika ndipo ikuyenera kutha mu nthawi yake. Blessings Mpinganjira Shangara walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Mercy Matonga. Polankhula atayendera ntchito yomanga chipinda chothandizira kutukula ntchito za maphunziro a kompyuta pa sukuluyi, mkhalapando wa komiti yoona za ntchito zofalitsa nkhani a Susan Dosi ati ndokhumudwa ndi kuchedwa kwa ntchitoyi. Iwo ati ntchitoyi ikatha ithandiza kukweza maphunziro a kompyuta ku derali. Taona kuti pali mavuto ena ndi ena amene alipo amene ife tatenga kuti mwina tione chitsogolo tiziyenda bwanji. Amene manenera project mayenera kuti ite amene anatuzira kuti ikhala itatha ikamatha miyezi itatu. Koma taona kuti ayi mpaka na pano miyezi 6-7 project isinathe ndi timafuna tidzaone kuti chikuchitika ndi chani kwenikweni. Polankhulapo pa izi, mmodzi mwa akuluakulu a Makra a Grady Ngwila ati akhala pansi kuti aunike bwino zifukwa zomwe zikuchedwesa ntchitoyi. Monga project ina yonse pamakhala zotsamwitsapo ndi apo, koma ndikuona ngati kuti ife tachitengerapo ngati mwayi woti tikapange improve zonse zimene aphungu a nyumba ya malamulo aona. Bungwe la Makra likumanga zipinda zophunzirira phunziro la kompyuta nsukulu 75 mdziko muno ndi cholinga chothandizira ophunzira nsukulu zakumudzi kuphunzira mosavuta. Kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdelkader Naji wati mayiko a mu Africa akuyenera kugwirana manja pofuna kuthetsa umphawi komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi nkhondo. Anaji anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumbukira ufulu wa dziko lawo. Zambiri muripotera Rebecca Chinjeka Matemba lomwe akuwerenga Daunga Sabola. Malingana ndi kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi Abdelkader Naji, mayiko a mu Africa akuyenera kugwirana manja pofuna kuthetsa mchitidwe wa umbanda ndi uchigawenga. Naji anati pakadali pano ubale wa dziko lake ndi dziko la Malawi ukuyenda bwino. Mawu ake nduna yoona za madzi a Abidamiya anati thandizo lomwe dziko la Malawi likulandira kuchokera ku dziko la Morocco likupindulira Malawi ambiri. Tupanga celebrate ndi dziko ya Morocco chifukwa ndi tindi ubale ndi Morocco imatithandiza ndi zinthu zambiri zakudya anato kumapita konko kaphunzira patipasa ma scholarship ambirimbiri tithandiza ndi ma trainings and kuti nakasi tikusangana nawo kuti nakasi zinthu zikuenda bwino and March yawo ya 350,000 people siyamasewera tenda kukhala nawo celebrate. Malingana ndi Amiya, dziko la Morocco limafunira dziko la Malawi zabwino. Ubale wa Malawi ndi Morocco wakhala upita patsogolo mu zaka zaposachedwa apa ndipo chaka chino dziko la Malawi lidakatsekula ofesi yawo kazembe m'dziko la Morocco. Kampani ndi mabungwe okhuzidwa apa nkhani za ulimi ndi malonda afodya akumana mu mzinda wa Lilongwe komwe akukambirana za mmene angapititsire patsogolo malondawa. Wapampando wa bungwe la Tobacco Commission a Godfrey Chapola wati pamapeto a mkumanowu amanga mfundo zomwe zithandizire kuti msika wa chaka chamawa uzayendenso bwino. Nayi Kingsley Jasi ndi nkhani yonse. Alimi ambiri anasangalala pamene anapeza mitengo yabwino kusiyana ndi zaka zambuyomu, ndipo izi zidapangisanso kuti dziko lino lipeze ndalama zochuluka pafupifupi $400 million kuchokera ku malonda afodya a mdziko muno. Koma pofuna kuti izi zipitilire, makampani ndi mabungwe omwe amatenga nawo gawo pa malonda afodya akukumana ku Lilongwe ndi kukambirana kuti achotse mavuto onse amene angakhaleko pamene dziko lino likukonzekera msika wina wa fodya. Msonkhano umene tatsegulira lero cholinga chake ndi chakuti anthu onse amene akukhudzidwa ndi nkhani ya fodya akambirane kuti kodi ulimi wa fodyawo tani nawo ndi ziti zimene tachita bwino nzaka zapitazi nanga ndi mavuto amene tapezana nawo. Ndeno anthu akambirane mavutowo tingatani kutetsa mavutowo nanga tingatani kuti zabwino zimene tikuchitazi zipitilirebe kuti msika wathu wa fodyawo olo ulimi wathu wa fodyawo upite patsogolo. Pamene malonda afodya awa akuchita bwino mdziko momwe muno, zikuonekanso kuti fodya wa mdziko lino akupereka chikoka kunja
kwa dziko lino malinga ndi bungwe loyendetsa malonda a fodya la Tobacco Commission. Msonkhano umene uru kuyembekezera kuti tigawane nzeru chifukwa tikamakamba nkhani ya tobacco ya fodya mdziko mwathu muno sikuti gulu limodzi limene limachita za fodya, tilipo magulu ambirimbiri. Tsono tikagawana nzeru kuti tione kuti uchokera kuti lero tili pati ndipo tifuna kupita kuti tikagawana nzeruzo zimene zitithandiza kuti tione kuti tsogolo lathu tifuna chitani. Malonda a fodya ndomwe amabweretsa ndalama zakunja zochuluka pa malonda onse mdziko muno. Kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer waonetsa kuti Amalawi 8 mwa 10 aliwonse akufuna ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino angoyithetsa. Nthambi ya Center for Social Research ku University ya Malawi ndi yomwe yalengeza zotsatirazi ku Lilongwe. Kafukufuku uyu wapezanso kuti Amalawi ambiri amaganiza kuti oweruza milandu amapereka zigamulo zotsatira zokondera ndale komanso akuluakulu a boma osati kugwiritsa ntchito malamulo. Taunga Sabola akufotokoza. Zotsatira za kafukufukuyu emwe anachitika mwezi wa August aziulutsa mu mzinda wa Lilongwe mmawa wa lachinayi. Malinga ndi zotsatirazi, Amalawi ambiri akukhulupirira kuti ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sikuwathandiza ndipo ngofunika itangothetsedwa. Joseph Chunga ndi mkulu wa Center for Social Research yomwe imagwira ntchito ndi Afrobarometer ndipo akufotokoza. Ena ali ndi maganizo onena kuti president azikhala ndi mphamvu yopanga point a vice president komanso kumuchosa amene amapangira nduna muja. Taona zotsatirazi zikuonetsa kuti Amalawi ambiri sakugwirizana nawo maganizo amenewa. Pothirapo ndemanga mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency Awiri Kambwandira ati maganizo a Malawi pa nkhani ya ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ndofunika kulemekezedwa. Zikuonetsa kuti ofesi imeneyi ilibe ntchito yeniyeni mwina imene tingaloze kuti imayenera kumapanga ntchito yakuti ndiye mwina chifukwa cha zimenezo Amalawi akuona kuti ofesi imeneyi mwina palibe ntchito yeniyeni imene imagwira. Ndipo pa nkhani ya anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, kafukufukuyu aonetsa kuti Amalawi 30 pa 100 aliwonse amakayikira kuti majaji ndi magistrate amachita zakatangale pogwira ntchito yawo. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la majaji komanso magistrate mdziko muno apita Kandulu ati nzopereka mphamvu kuona kuti Amalawi ambiri adakali ndi chikhulupiriro ku mabwalo a milandu. Koma iwo anatsutsa kwa mtuwagalu zotsatira zimene zinaonetsa kuti anthu 40 pa 100 aliwonse amakhulupirira kuti majaji ndi magistrate amapereka zigamulo zawo kutengera ndi zimene alamulidwa ndi andale akuluakulu a boma komanso anthu ena amphamvu. Ngati munthu wabwera ku khoti yaing'ono nkuganizira kuti mwina chigamulo chimene chabwera chapangidwa influence kapena andale ndi ena otero ndi amene apangisa kuti chigamulo chituluke mene chatulukiramo, munthu yamakhala ndi ufulu kupitanso ku khoti ina, khoti yapakati imene ili high court, kumene kwakhoza kukadandaula ngati ali ndi mfundo zogwirika. Ngatinso ataona kuti sanathandizidwe mokwanira akhozanso kupita ku Supreme Court kumene nthawi zambiri oweruza ku Supreme Court amakhala anthu 7, 9 kapena 11. Bungwe la Afrobarometer ndi bungwe la mu Africa lomwe limachita kafukufuku pa nkhani zosiyanasiyana monga za demokrasi, ulamuliro wabwino komanso umoyo wabwino. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Yabweranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matimu osewera adayiphule chaka chino ndani. 30 mita Airtel libe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Airtel libe size.
Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Is Bungala Development Aid from People to People DAP lati ndirokondwa kuti ndondomeko yolimbikitsa kugwiritsanso ntchito zovala zakutha ikuyenda bwino. DAP yakhala ikulimbikitsa ndondomeko iyi kudzera ku sukulu yake ya Mikolongwe Vocational mboma la Chiradzulu komwe ophunzira akumapanga zinthu zosiyanasiyana kugwiritsa ntchito zovalazi. Pakadali pano bungwe lidapereka zinthu zimene lakhale kupangazi pa chipatala chaching'ono cha Malawi mbomali. Azakaria Viano ndi mkulu wa sukuluyi. Kulingalira soti ubale wathu ndi Malawi Health Center wachokera patali. Ndikhulupirira kuti malo ano kuyambirira aso anali a DAP Malawi. Tinapereka ku community ndi tinachiona so chanzelu chifukwa kuti even iso ana athu ophunzira athu amagwiritsanso ntchito chipatala chomwecho. Ndi tinachiona chanzelu kuti ndi mphatso yochepa tikaperekenso ku Malawi Health Center kuti ikathe kuthandizira kapena kuonjezera ukhondo pa chipatala chimenechi. Ndi zinthu zofunikira kwambiri tikatengeranso mmene process ya zovala za nyuwani mmene zimapangidwira ndiso zimene zimapangirira contribute ku kuonongeka kwa nyengo. Komanso ichichi ndi chinthu chabwino chifukwa pali zovala zambiri telekeze pali zina zimakhala kuti zangopanga pang'ono komabe zomwezi ndiye timazipanganso kuti mina kuchoka ku Malaya kukachipanga kukhala mopo. Na mwina wankulu pa chipatalachi a Marriage Day adathokoza kamba kathandizoli. Ifeyo mawu athu kwambiri ndi chimwemwe kusangalala katundu amene talandirayi tiona kuti atithandiza munjira zosiyanasiyana. Monga mmene mukudziwa sitingakambeza chipatala, sitingakambeza kuthandiza anthu osakamba za ukhondo. Ndiyeno katundu amene atithandizira monga ngati zikolopa zimene talandirazi kuti no environment yathu ma department athu mene timaonera odwala muzikhala mosamalirika komanso mwa ukhondo. Mavuto ndithu analipo timathadi ndikumakhala ndi nkhani zosowa zipangizo zokonzera malo ano monga ngati chikolopa tikuziwa kale ndi kuvuta kwa zinthu panopa pena zimathadi ndithu zotivuta koma ndi kubwera kwa zinthu zimene tikuona kuti mbali imene itathandizika chifukwa ndi zipangizo zochuluka ndithu moti zititengera nthawi itali tikugwiritsa ntchito. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Ayoichi Oya wati dziko lawo lipitirira kupereka thandizo ku dziko lino. Oya amayankhula izi kuzomba komwe boma lawo limapereka ambulance pa chipatala cha Police College mu mzindawu. Iwo ati galimotoyi ithandiza anthu amene amadalira chipatalachi. Commissioner wa polisi mchigawo cha Mmawa a Violet Magwaya makamaka wayamikira thandizoli ndipo apempha anthu kuti aisamalire. Jason Malowa akuyankhula ndi Magwaya. Malo mwa Malawi Police Service makamaka Inspector General ndikufuna kuti ndichenjezeko kuti galimoto imene ya ambulance imene yaperekedwayi ntchito yake ndikuthandizira kupulumutsa miyoyo ya anthu amene ali odwala kuwatengera malo ena osiyanasiyana. Ndipo tionetsetsa kunena kuti onse amene akugwiritsa ntchito galimoto iyi tiawuziratu kuti aisamale ndipo igwire ntchito imene galimoto imene ikuyenera igwirire. Koma no ngati atengerapo mzibwana chomagwiritsa ntchito zofuna zawo matengera mwina akatundu osadziwika bwino ngakhale matola amene ifeyo tidzagwira nawo ntchito.
Nkhani zathu ndi zomwezi. Koma tisanasiyane na insometo yake, Bishop wa mpingo wa Katolika wauza boma kupewa kusakaza ndalama pa zinthu zosapindulira Amalawi ambiri. Kafukufuku wa Afrobarometer wasonyeza kuti Amalawi ambiri aufuna ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino angoyithetsa. Mu nkhani zina, kampani ndi mabungwe akukambirana zotukula malonda a fodya ku Lilongwe. Munali ndine Yankho Selunda.